hyvä. Kevätkuu saattes räägime meeleolukast ning tegevuste rohkest emakeelepäeva tähistamisest. Saavutustest spordis ja tulemustest ainevõistlustelt olümpiaadidelt. Muidugi toredast koolielust ning toome teieni killukesi meie juubeliaastat tähistavast suurejoonelisest kevadkontserdist. Nüüd kõigest lähemalt. Märts on Tallinna Haridusameti poolt kuulutatud sõnakunstikuuks. Ning selle ilmestamiseks toimus koolis mitmed erilise ettevõtmise. 10. klass korraldas kooliperele vahva emakeelepäeva, kus leidus tegevust kõigile, nii suurtele kui väikestele. Soovime, et hoiaksite eesti keelt auses mitte ainult emakeelepäeval. Eesti keel on piisavalt rikas, et seda kasutada igapäevaelus, ilukirjanduses ja tippteaduses. Teadmiste rohket emakeelepäeva! Nooremad koolikaaslased lugesid Eesti kaunimat luulet. Mängiti teadatuntud kuldvillakut. Kirjutati e-etteütlust ning esietendus ka vahva muusikal Nukitsamees. Vaatamegi meenutust noorte lustilikust lavastusest. Nyan-nyan! Ei, kusti hoita mind! Ära kiusa, itit! Kus ühe korra veel kuti pähv ütled, seda teada! Poisse! Sina, pois! Kobi tagasi tööle! Võta vits, ta ei kuula muud moodi. Mõni puu on kuivanud ja enam ta ei lehti. Ainult vitsad kuivanud ja nende võim ei kehti. Head lapsed, need kasvavad vitsata, arm aitab enam kui hirm. Head lapsed, need kasvavad vitsata, arm aitab enam kui hirm. Meie teatriring esines edukalt Tallinna kooliteatrite festivalil näitemänguga Kas ma olen elus? Ning pälvis eripreemia parim ansamblimängu eest. Aula täis noori kohtus aga stsenarist Martin Algusega, kes kõneles sütitavalt oma loomedest, erinevatest projektidest filmimaailmas ning tähtsustas lugemise väärtust silmaringi avardamisel ja keelekasutuse mitmekesistamisel. Raamatud on jällegi täna eriti tasub meeles pidada, aga raamatud on täiesti unikaalsed asjad, et sellele aseainet tegelikult ei ole. Et kui sa filmi või sarja vaatad, siis seal on see kõik sinu jaoks just kui eelseeditud ja sulle näidatakse asju lihtsalt, mis nii nagu nad kellegi arust on või kuidas see parasjagu välja on kukkunud, aga kui sa loed, siis sa lähed sisened ise enda sisekosmosesse ja see on kõik sinu ruum. Ja mida rohkem sa loed, seda rohkem see kosmos avardub, sinna tekivad uued planeedid, uued tähesüsteemid, uued teadmised, uued seosed ja lihtsalt su enda maailma pilt avardub, et see, mis su sees avardub, mõjutab reaalselt ja väga tugevalt seda, kuidas sa reaalselt füüsiliselt siin maailmas nagu teiste inimestega pärast suhtled, mis sind huvitab, kuhu sa elus üldse jõuad. Nii et raamatud on selles suhtes üli olulised. Märts on eriline suurepäraste saavutuste poolest. Esikolmiku kohti jagus nii üleriigilistel kui piirkondlikel mõõduvõtmistel, seda nii ainevõistlustel kui spordis. Kool oli võidukas murdmaa suusatamises ja lauatennises. Meistritiitleid pälviti raja erutamises, karatees. Lisaks saavutati kõrgeid kohti ka rahvusvahelistelt võistlustelt Miss Valentine 2024. TV10 olümpiastarti 53. hooajal püstitas 7. C-klassi õpilane Konrad Kruuse kuulitõukes lausa uue sarja rekordi. Poiste vanema vanusegruppi kuulitõukes oli Tallinna 21. kooli Konrad Kruusel võistlussarja rekord juba maakondlikul etapil ületatud, aga nüüd sai asi ametlikuks, kui Tartus toimunud vabariiklikul etapil tuli kvalifikatsioonis täpselt 17 meetrit ja finaalis 3-kilose kuuliga 17.31. Kaks viimast finaalkatset Kruusel küll ebaõnnestusid, aga vahejärgmistega oli ikkagi üle 2,5 meetri. Kuigi plaanid olid isegi suuremad.
kui ma tõukasin selle koha pealt, selle 17 meetrit, siis ma tõesti arvasin, et kui ma suudaksin realiseerida oma potentsiaali sealt hoo pealt, siis võiks tulla üle 18-ga kahjuks. Täna hakkasin natuke liiga kiirustama ja hakkasin tulemuse peale mõtlema ja tuli 17-31, aga ma olen ikka väga õnnelik. Lõpule jõudis ka klasside vaheline võrkpalliturniir, kus seekord saavutas esimese koha ja võidukarika 11. A-klassi võistkond. Suure võitluse andis ka 10. C-tiim, kes jäi seekord auhinnalisele teisele kohale. Südikalt võistles ka õpetajate võistkond. Joosep võtab suurepäraselt vastu. Ja milline punkt? Out! Out! Ja out! Ja 10. C saab selle punkti. Ja mäng jätkub. Ja 10. C fännid väga loodavad comebacki. Kas see ka tuleb? 10. C on ikkagi põhjusega siin finaalis. Aha. Ja punkti 11 A klassile. Ja niimoodi otsustab siis. Ja 11 A klass on taas kord. Ei oskagi reageerida sellele viimasele punktile, et noh. Edu saatis õpilasi nutispordis ja piikirjutamisvõistlusel. Emakeeles, inglise keele kõnevõistlusel, ajaloos, muidugi ka vene, prantsuse, inglise keeles, muusika- ja majandusolümpiaadil ning füüsikas. Ning see konkursil minna ei taha, kuid jääda ei saa. Õnnitleme kõiki edukaid õpilasi ja täname õpetajaid, juhendajaid. Õpilasesindus ja liputoimkond osalesid märtsiküüditamise ohvrite mälestustseremoonial Maarjamäe memoriaalil, kus mälestati ohvreid kõnede ja palvusega ning küünlad süüdati vabaduse väljakul. Ülekooliline projektipäev andis taas palju erinevaid põnevaid võimalusi õppida meeskondadele nii koolis kui väljaspool kooli. Koostati õppematerjale keemia ja bioloogia õppimiseks, tutvuti linnuriigiga, otsiti kevadmärke loodusest, tutvuti televisiooni töötelgitagustega ja palju muud. Põhikooli õppilased meisterdasid tehnoloogia tundides lindudele pesakaste, neid sai lausa 11, ning paigaldasid need kooli õualale. Et kuldnokkadel ja tihastel oleks samuti oma pesapuu. Kahenädalasel rahvusvahelisel majanduspraktikal Saksamaa Liitvabariigis oli 11. klassi noormeestel võimalus arendada oma sõnavara, töötada ajalehe toimetuses ja isegi Michelini tunnustusega restoranis. Kool on endiselt atraktiivne haridusdelegatsioonidele välismaalt. Külalised imetlevad meie kaunist koolimaja, innovaatilisi õppetunde, külalislahkeid õpilasi õpetajaid ning tänu jagub kuhjaga meie toredatele ja muidugi ka asjalikele õpilaskiididele. Tänas saadet jääb lõpetama meenutus Estonia kontserdisaalis 27. märtsil toimunud kevadkontserdist Pildikesi kooliajast.